Изеннер, аалҷылар, изеннер, пістің «Асых чечме» лекторийні исчеткен, кӧрчеткен улус. Піс пӱӱн позыбыстың тоғызыбысты узаратчабыс. Пӱӱл пастағы лекторий пістің. Пістің лекторийні асча филология наукаларының докторы, Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университедінің наука тоғынҷызы Мария Дмитриевна Чертыкова. Ол пӱӱн хакас тілінде хайди кізінің хылии, кізінің тудынчатхан оңдайы тілде таныхталчатханнаңар піске чоохтап пирер. Мария Дмитриевна, сірерге сӧс. Алғыс ползын. Мин пастап алғыстабызарға сағынчам «Ине тілі» пірігісті. Мында сірернің алныңарда чоох тудып, сірернең чоох алызарға оңдай пирген ӱчӱн. Паза вот пеер чыылысхан улусха алғыстығбын. Маң чох таа тус полза, тус таап, сірер пеер алдыра килгезер. Мин сағынчам, сірерге прайзыңарға хакас тілін сала тиреңірек піліп аларға хынығ полар. Пӱӱнгі тоғазығда сірер позыңарға хайдағ-да наа сағыстар алзар, минің чооғымнаң ӧрінерҷікпін, меге ӧріністіг поларҷых, я. Пӱӱн пістің чоохтың ады, хайди кӧрчезер, арғас, кӱлӱк паза пасхалары, я. Тіл саринаң чоохха хайди-да килістіре нимес тема чіли пілдірче, я. Че мында ноға иди пол парчатханын пастап чоохтап пирем. Ноға вот піс тілні мындағ оңдайнаң кӧрчебіс. Пастағызына, тілнің паза сағыстың, чонның чуртазының палғалызын кӧрген Вильгельм фон Гумбольдт. Ол полған 1900 чылның пастағы чардығында. Ол, ниме, син аны хазыр кӧрмеге. Да. Пастағызына вот тілге пу саринаң хайығ айландырған. Хайди вот, но сірер постарың хығырып аларзар, я, вот. Язык — это мир, лежащий между миром внешних явлений и внутренним миром человека. Хайди сірер пілчезер, мының алнында, пу 20 векте пістің алныбыстағы тілҷілер тілні хайди кӧрчеңнер. Анда подлежащий, сказуемый, анда падежтер и ниме, глаголлар, я, ол саринаң на кӧрчеңнер, я. А кізі, мында кізідеңер оңнағ чағында даа чох полҷаң. Че халғанҷы туста кізі паза тіл, кізінің сағызы паза тіл, ол оңнағларға тіл науказында тиксі хайығ салылча. Хайди мин теем, пастағызын Вильгельм фон Гумбольдт мындағ тезистер сығарыбысхан. Ол анаң вот, ниме, кӧрче, я, постарың хығырып аларзар. Ну, мында прай пілдістіг, я, материальная и духовная культура воплощаются в языке. Анзы ниме теені полча? Чонның, алынҷа алып алған чонның чуртазы прай аның тілінде сил парча, я. Аның прай культуразы, паза полған на чонның позының алынҷа культуразының алынҷа пасхалалчатхан сарилары полча. Ол ідӧк тілде кӧріл парча. Паза вот ідӧк тілнің пӱтчеткен оңдайларында, структуразында ідӧк пілдірілчелер. Кӧзідімге аларбыстар. Орыс тілінде хайди піс тіпчебіс. Чаёк, вот, хотите чайку? Вот, иди удаа тіпчебіс, я? Или кофейку бы выпить? Иди тіпчебіс, я? Че хакас тілінде піс иди тіпчебіс пе, чайҷа кізерге, алай кофеҷе кізерге, піс иди тібинчебіс, я? Ноға піс иди тібинчебіс? Анзы нименең таныхтапча полар? Орыс чоны, вот, ол саринаң хакастарның хыринда найлы постарының істіндегі кӧңнілерін тасхар, тастынзар алдыра сығарча поларлар. Олардың аттары даа вот анда вот, ниме, кӧбізін иди адапчалар, я, вот иди вот, Сашаҷах, Мишаҷах, вот, піс иди тібинчебіс, а олар, ниме, вот, аттарда даа прай, ниме, уменьшительно-ласкательный хозымнар хозып одырчалар, я. Ол саринаң вот орыс тілінде андағ, ниме, кічіглес хозымнары илееде тоғынча, че хакас тілінде орыс тілінің хыринда асхынах полча, я. Но ол сарин, ниме, Вильгельм фон Гумбольдт таныхтаан, я. Аның соонаң, ниме, 20-гі чылдың пастағы чардығында идӧк вот тілнің паза сағыстың, чонның чуртазының палғалызына хайығ айландырған Эдвард Сеппер. Ол американский учёный полған, ол хайығ айландырған, я. А, ниме, че ол хайди хай саринаң кӧрген. Ол теен. Аның ӱгредиинің ӧӧн сағызы мындағ полған. Чонның тілі хай син тил парза, олох син чонның сағызы полча. Оларның хайди вот тілнің паза чонның сағызы палғалыстығ полча. Америкадағы индеецтернің, ниме, тіллерін ол хайди вот орыс тілінең тізе примитивный тіп кӧрген. Аннаңар вот, ниме, оларның, индеецтернің идӧк, оларды тилібеен чон чіли вот иди таныхтап салған. Анаң вот, ну, хайди поладыр наукада, кем дее хайдағ-да наа сағыс сығарыбысча, че пасхалары, пасха учёныйлар ол сағысха хайығ айландырбинчалар, я. А анаң ол идӧк ле хала парча. Анаң хайдағ-да нинҷе-де вот чыл пазынаң, алай ба 100 чыл пазынаң, вот онарлап чыл пазынаң, кем дее ол сағысха нандыра айлан киліп, анаң андар тиліт сыхчалар. Но мында идӧк вот кемнің, Эдвард Сеппердің ӱгренҷілері пу сағысты идӧк тилідіп одырғаннар. А анаң 1950 чылларда конференция иртіргеннер. Пу, ниме, темаға чарыдылған кізінің паза аның тілінің аразындағы палғалыстардаңар, я. А анаң вот анда тілҷілернең пасха идӧк философтар, психологтар араласханнар. Че пу конференцияда, ниме, пу сағысты, ниме, прай саринаң критика тартханнар. Аның соонаң пу сағыс гипотеза ла чіли халған. Ол адалча гипотеза лингвистической относительности Сеппера-Уорфа. Эдвард Сеппер, ол пастағы тілҷінің ады, а Уорф аның ӱгренҷізі, ниме, ну, чёрточка пастыра вот иди пасча, я. Анаң че амды, вот, ниме, аның соонаң хайди-да, ниме, тілнің паза чуртастың аразындағы палғалыстар хайди-да вот ӱзӱрілбин, вот, ниме, илееде тус ирткен, че халғанҷы 20-30 чылларның аразында пу кӧстег уғаа вот тиксі тоғынылча. Ӧӧнінде орыс тіл науказында, че андағ даа полза, вот мында Сеппер-Уорфтың паза Вильгельм фон Гумбольдттың сағыстары тик парбааннар, мин сағынчам. Хайдағ-да вот наа наукада хайдағ-да наа сағыс тӧрирге итсе, алҷаастар поладыр. Ол чох полбинча. Аннаңар вот, ниме, олар, ниме, пу сағыстар тӧстег пиргеннер. Че амды вот тиксі тіл науказында лингвокультурология тіп кӧстег, ниме, ӧткін тоғынылча, паза когнитивная лингвистика. Анда иди вот чонның паза чонның тілінің паза чонның сағызы хада пірге ӱзӱрілче. Мына сірер кӧрчезер, лингвокультурология, ол тіл науказындағы чонның культуразының тілде сий парған танығларны ӱгренчеткен чардых. Ол саринаң кӧрзе, піс хакас тіл науказында идӧк пу теманы узарадарға, тӧстирге, хайди-да аймадарға кӱстенчебіс. мында идӧк піс ӧӧнінде орыс тіл науказына тӱстенчебіс, анда прай даа саринаң, илееде саринаң, вот, ниме, пу оңнағлар ӱзӱрілгеннер. Аннаңар вот, ниме, піс ӧӧнінде орыс тілҷілернің тоғыстарына тӱстеніп, мындағ вот, ну, вот, тоғыстар хакас тілінде пазарға кӱстенчебіс, я. Анаң пу лингвокультурологияға кірчеткен, ниме, хайди тирге, мындағ уғаа алғым чазы полча ол кізінің омазы. Иди кізіге уғаа вот ӧткін хайығ айландырылча. Ол саринаң кӧрзебіс, мында піс хайди кӧрчебіс, кізінің омазы, ол образ человека полар, я. А, ниме, тіл саринаң кӧрзе, мында образ человека, анаң тастындағы кізі, внешний человек ол полар, пеер алдыра ниме кірер? Кізінің тастындағы кӧрімін пасханы. Анда ниме полар, физиология саринаң, хайдағ вот кізі полар, кир, чиит кізі, тастынаң хайди кӧрче, вот, ниме, ахсах, пӱгӱр, ӱкерек, пӧзік, чабыс, вот, ол даа сӧстерні чарир, ниме, пасха-пасха чардыхтарға чар істезерге чарир. Ну, пілдістіг, я, тастындағы кӧрімі. Кемге хынығ полза, мин, ниме, хакас литературазынаң чыған материалға тӧстен хакас ир кізілернің, хакас ирлернің омазын чарыт салғам, паза хакас ипчілернің омазын чарыт салғам. Андағ ікі алынҷа статья сыххан, кемге хынығ, вот, чарир тап хығырып аларға. Паза істіндегі кізі. Мында внутренний человек. Вот. Мында идӧк, ниме, істесчең ниме толдыра. Тіл саринаң. Хайди кізі, хайди чоохтанча. Мында идӧк уғаа вот пу алғым тема полча, тіл саринаң кӧрзе, вот, мында тіл саринаң кізі хайди ағырин чоохтанча, тың чоохтанча, ахтапча, вот, сӧклесче, алай харғапча, алай анаң даа пасха. Мында ӧӧнінде глаголлар пол парчалар. Анаң сағыс. Сағыс, ол кізінің сағызы тілде хайди пілдірілче. Ол ниме дее сағынча, ниме дее пілче, ниме дее вот ундут салча, алай ба сағысха кир килче, алай оңарын килче, мында кізінің сағызынаң палғалыстығ, ниме, сӧстерні ӱзӱрербіс, я. А кізінің тудынызы, поведение, анзы идӧк вот, че мында уғаа кӧп экспрессивный, вот, ниме, глаголлар пол парчалар. Олар хайдағ глаголлар? Ниме, ӱтіркирге, хойбаңнирға, вот, мында ӧӧнінде вот андағ, хайди піс аны тирбіс, асемантичный глаголлар полча. Ол глаголларның тузалары чоғыл. Вот, олар хайдағ-да ситуацияға килістіре чоохталчалар. Тізебіс, ниме мында ӱтіркеп чӧрчезің? Вот, кемні дее. Вот, иди тізебіс, ниме, сынында ол ӱтіркі глаголның, ниме, тузазы іле сығарылбинча, че хайдағ-да ситуацияда піс кӧрчебіс. Кем дее, ниме, ӧӧнінде мындағ глаголлар, ниме, кізі кемнің дее полчатхан оңдайын паалапчатхан хоостыра адалчалар. Тудынызы, хылығы, мында хылығы, ниме, кізі хайдағ поладыр. Хыйға, алых, кӱлӱк, арғас, чой, оғыр, анаң андар, я, вот, кізінің аймах пасха хылығы, я. А, ниме, мында ӧӧнінде кізінің мында хылығын, ниме, прилагательныйлар таныхтапчалар. Кӧңні, кӧңні идӧк, мында иди, ниме, кізі ылғапча, я, ӧрінче, кӱнепче, кӧрепче, я, вот, хынча, паза анаң даа пасха, аймах пасха, хайди даа позының кӧңнін кӧзітчеткенін таныхтапчатхан сӧстер полар. А, анаң кізінің омазы паза хайда пілдірілче? Кізі паза чон аразындағы чуртас. Орыс тілінең піс аны общество тирбіс, я? Мынаны чон аразындағы чуртас. Но мында тоғыс, мында идӧк тоғысты таныхтапчатхан ӧӧнінде глаголлар пол парчалар, Че мин глаголлар тіпчетсем, мин тібинчем, пасха чоох чардыхтары чоғыл. А анзы минің кӧрізімге, иди пол парча, вот. Ниме, тоғынарға, істенерге, вот, ниме дее идерге, вот, хазарға, вот, алай ба анаң даа пасха, ниме дее теерерге, чистек теерерге, алай анаң даа пасха, вот, хайдағ-да тоғыстар полар, я. Ӱгредіг киректе идӧк пілдістіг, я, вот, пол парча, вот, пеер алдыра кірерлер идӧк, вот, мындағ глаголлар: пазарға, хығырарға, ӱгренерге, паза анаң даа пасха. А сӧбіре мында аймах пасха, вот, пол парча. Ниме, чардыхтар, чоох чардыхтары даа пеер алдыра, ниме кірер. Туған чағын таныхтапчатхан сӧстер кірер, я, паза, ниме, иб аразында хайдағ-да, вот, ниме, нимелер итчеткенін таныхтапчатхан сӧстер полар. Че піс пӱӱн кӧрербістер, мына вот, кізінің, пол парча, кізінің омазы, істіндегі кізі и хылығын кӧрербістер. А мында чарир вот уғаа кӧп сӧстерні ӱзӱрерге. Че мин пӱӱнгі тоғазыға таллап алғам арғас, кӱлӱк, мындағ тоғыртын оңнағлығ сӧстерні, я, паза хыйға, алығ. Чарир анаң даа пасха, ниме, сӧстерні ӱзӱрерге, че мин тус читпес тіп, ниме, пу даа сӧстер піске чидер неке ӱзӱрерге. Вот, арғас, кӱлӱк, алығ, хыйға. Ам кӧрелер, хайдағ арғас сӧстің хайдағ синонимнері пар хакас тілінде. Нина Семёновна, хазырсыңар анда. А мына вот, ниме, кізінің хылығын ӧӧнінде вот прилагательнойлар таныхтапча теен, я, вот. Ниме, прилагательнойлар идӧк тілде олар, ниме, постарын пасха-пасха оңдайнаң кӧзітчелер. Тӱрк тіллерінде пірееде оларны амға читіре, вот, читіре, вот, мындағ пір сағысха килгелектер тілҷілер. А тӱрк тіллерінде прилагательнойлар субстантивироваться полчалар. Хайди аны піліп аларға чарир? Кӧрчезер, Венедикт Григорьевич Карповтың статьязынаң пу, ниме, кӧзідімнерні алып алғам. Сіліг город, я, сіліг прилагательное, я. А анаң сіліг хайди пол парча? Сіліг чоохтанарға, анзы ниме, наречиеға айлан парча, я. А хыстың сілии мында подлежащее пол парча. Пу субстантивация тіп адалча. Піс кӧрчеткен, амды піс кӧрер сӧстер идӧк постарын андағох оңдайнаң тудынчалар. Ниме, пістің хакас тіліндегі синонимнер сӧстігінең мин мындағ сӧстерні сығара пазып алғам. Ол синонимнер сӧстігі 14 чылда сыххан, аны Инга Людовиковна Кызласова паза мин тимнеебіс. Кӧріңер, арғас, сірер, мындағы кӧзідімнер сірерге кӧрінминче полар, я, анаң арғы кӧрче, я. Аха. Арғас, чызых, чалты, ынанмас, ээрінҷек, хыймыранмас, кӧзейген, кӧзее, кӧзеен, кӱскінҷек. Че сӧстікте пу сӧстер пиріл парған даа полза, мына, ниме, піс тіп полбаспыс, хакас тілінде пу синек ле сӧстер пар. Вот, ниме, кізінің арғазын таныхтапчатхан. Мында нинҷе? Пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис, алты, читі, сигіс, тоғыс, 10, 10 сӧс. Анаң даа пасха, вот, сӧстер парох поларлар. Пу пол парча пістің кӧрізібістің, пістің санааннаң пу син. Че андағ даа полза, вот, кізінің арғастанчатханын пасха даа сӧстернең чарыдарға чарир. Анзын піс соонаң кӧрербістер. А арғас сӧс ол кізінің хылығын тиксі таныхтапчатхан сӧс. Пу синонимнер пірігізінде ол ӧӧн сӧзі полча. Піс аны доминанта тіпчебіс, я? Анаң кӧр кӧрербістер, арғас, но ол аның тілде тузаланчатхан оңдайлары аймах пасха полчалар, паза аның тузазы алғым полча. Хайди тирге, архылығ, пееркіліг сӧс полар, я. Чызых. Чызых ниме теендір? Ол, піс кӧрчебіс, ол переносный, ниме, хобырлған тузалығ сӧс, я. Чызых, піс пілчебіс, ол, ниме, ардап парған, я. А мында сынап кізідеңер чызых тізебіс, ол парча, хайди даа ол кізіге ис чох пілдірер, я. А сынап арғас тізебіс, ол иди тың тарынмас, тың хомзынмас, а чызых ол хайдағ-да мындағ вот, ниме, уғаа, ниме, вот, кізінің хылиин хайди вот хабарта адапчатхан сӧс. Чалты. Ну, чалты сӧс, ол пістің тілде тілем тузаланылбинча, че ол хакас-орыс сӧстігінде пар. Ынанмас. Пілчебіс, я, ээрінҷек пілдістіг, я, хыймыранмас, ол пітік, ниме, хыймыра, ол, ниме, глаголдаң пӱт парған, андағ ох мындағ хобырылған тузалығ сӧс полча. Кӧзейген, кӧзе, кӧзен, ол сӧстер ідӧк хакас-орыс сӧстігінде парлар. Ідӧк оларның тузалары арғас полчатханын кӧзітче. Че піс тілде ол сӧстерні тузаланминчабыс, а мин сағынчам, мындағ сӧстерні пістің пасчатхан улус, писательлер паза журналисттер мындағ сӧстерні тілем тузаланған полза, кӧместең, кӧместең хатап тілге айланыс полар, я. Кӱскінҷек, кӱскін, кӱскінерге глаголдаң, ниме, пӱткен, я. Ам кӧр кӧрелер. Хайди пол парча вот. Пу сӧстер прилагательнойлар чіли пиріл парғаннар. А пу хайзы сӧстернең глагол пӱдірерге чарир? Арғас, арғастанарға, я. Чызых, чызығдаң піс глагол пӱдір полбаспыс, я. Чызығланарға. Хайди минің ӱгретчім Майя Ивановна Черемисина, ол теен, Сибирьдегі тӱрк тіллері, оларның тиліҷең потенциаллары уғаа улуғ. Ниме, чарир сӧстер пӱдірерге. Вот, и ол сӧстернің, ол пастағы пӱткен, ниме, сӧзінің тузазы ырах парбас. Мында чызых, чарир чызығланарға тирге, я, алай чалтыланарға тирге чарир, че тіл андағ оңдайнаң тилир ӱчӱн илееде пасчаң кізілер кирек. Ол, ниме, тілнең чоохтанчатхан паза пасчатхан кізілер, паза оларның пасха нимелерін хығырҷаң кізілер кирек. Анда даа тіл, ниме, чахсы кӧріндіре тилі полча. Ынанмас, хайди піс аны, вот, пу, ниме, полылбинчатхан формада турчатхан сӧс, я, глагол анаң полар ынанмасха, я, ээрінерге, хыймыранмасха, кӧзейген, кӧзе, кӧзе, ол сӧстерге тигбеспіс, я, вот, ниме, тілде удаа тузаланминчатханда. Кӱскінерге. Аны піл поларбыс килче. Ну, ниме, пастап сірер 2006 чылда сыххан сӧстікті кӧр поларзар. Анда, ниме, ну, алахтырбинчам, пу, вот, ниме, арғас сӧстің синонимнері полча. Ол сӧстікте пар, піс андартын алғабыс, сах табылбаабыс полза. Игі кӧс пар иткен ол артты. Я, я. Вот, кӱскінҷек. Анаң, ниме, анаң мындар, хазыр кӧрмеді. Так, арғастаң чынзы словарь кӧрмеді. Аха. Ам, ниме, кӧр кӧрелер, вот, хайди тілде тузаланылча. Вот арғас сӧсті. Оларның алныларына кӧп чӱгӱргем. Анаң тӱк ахчазына харанып, мині арғас тіп чистем сӱрібіскен, я. Паза Романның иткен нимезін кӧңніне кирбин, хыртаңнап, хырызар ла сылтап килепче, арғас паза кӧйтік тіп хоптан чӧрче. Пу чоохтағда кӧрчебіс, ниме, арғас сӧс тіп палғалыстаң хада тузаланча. Анзы ниме таныхтапча полар? Арғас тіп сығара сӱрібіскен. Арғас тіп хоптан чӧрче. Ниме теен, ноға тіп палғалыстаң хада парча. Мыны теңнестір чоохтанчатхан чох. Кізінің хылығын хаҷан даа, ниме, піс паалапчабыс, я. Сынында аны арғас тіп сығара сӱрібіскен, я, вот, а сынында ол кізі арса арғас таа полбас. Я, я, я. Че, кемнің дее кӧрізіне ол арғас. Андағ, я. Я. Сын полбас ол. Аннаңар тіп, анзы ол палғалыс кӧзітче, ол кемнің дее кӧрізі. Кемнің дее кӧрізі хоостыра, кемнің дее паалии хоостыра. Иди пол парча, я? Сылтағ пол парча, я. Я, сылтағ. Анаң андар кӧр кӧрер. Пу ӧӧнінде піс арғас сӧсті кӧр кӧрербістер. Ниме, пу сӧс ӧӧнінде хакас сӧспектерінде, сиспектерінде тузаланылча. Хайдағ даа, вот, кізінің хайдағ даа хылии хакас, ниме, сӧспектерінде ӧӧн, ноға даа ӧӧн сӧзі алылча. Мында арғас, кӱлӱк, алай ба, ниме, чапчаң, вот андағ удаа тузаланчатхан сӧстер, ниме, сӧспектерде поладыр. Аннаңар вот, ниме, піс істескен хоостыра хакас сӧспектерінде ӧӧнінде арғас сӧс тузаланылча. Кізінің пу арғас сӧс кізінің тиксі хылығын таныхтап, ниме, хайдағ саринаң кӧзітче. Мин мында вот, ниме, андағ сӧспектерні чарлағлаам, ниме, тузалары хоостыра, анаң мында ол, ниме, чардыхтарның пірер ле сӧспектең ал полғам. Арығ иттең ӱс сыхпаан, арғаснаң тоғыс пӱтпеен. Арғас ол, ну, ізес чох, уғаа, ну, чахсы нимес кізі, кізінің хомай хылии, я. Тоғынарға арғас, таңах идіне ӱстіг. Мында кӧзітче, ниме, кізінің чіпчеткеннеңер. Ол чиисті ол кізі позы тоғынмалбаан, позы таппаан ол чиисті. Пасха кізілернің кӱзінең тузаланча. Мындағ кӧріс арғас кізізер пістің не хакас, ниме, сӧспектерде нимес, идӧк пасха даа чоннарның. Орыс таа вот тілінде вот оңнапчазар, Антошка, картошка, я, вот, ниме, аннаңар хайди чоохтапчалар. Тоғынарға хынминча, а чиирге хынча. А ноға кізінің, арғас кізінің чіпчеткеніне хайығ айландырчалар. Ол кізі ол чиисті позы таппаан. Ол тикке чіпче, я? Паза арғасха кӱн узун, кӱлӱкке кӱн читпинче. Анзы идӧк кӧзітче, вот арғас кізіге тус ӱр иртчеткенін чіли пілдірче. Ол пірдее ниме итпинче, итчең ниме чоғыл, аннаңар пір кӱн пасха кӱнге тӧӧй полча, я, аннаңар ағаа кӱн узун иртче. Мынзы идӧк вот, ниме, арғас кізінің паза пір хылиин кӧзітче, я. Иртеҷе ікі ӱлӱстіг, уйғуҷа пір ӱлӱстіг. Мында идӧк, ниме, хайди піс пілчебіс, хакас тілінде, вот, паза пасха даа тіллерде, ниме, піс хайдағ-да сӧстернең тузаланзабыс, ол сӧстің тузазы мындағ поладыр, че саңай пасха сағыс пирче. Мында пу сӧспекте кӧрчебіс, арғас сӧс чоғыл. Че піс пілчебіс, арғас кізідеңер чоох парча, я. Паза сӱмеленіп тоғыста айнат полбассың. Паза арғас кізінің паза пір хылии ол кӧйтік. Ол кӧйтіктең чӧрче. Аннаңар вот арғас кізінің хайдағ даа прай хылыхтары пістің сӧспектерде, ниме, пиріл парған. Прай пістің не нимес, идӧк пасха даа чоннарның, ниме, идӧк, ниме, кізінің, арғас кізінің аймах сари сӧспектерде прай кӧзіділче. Анаң андар. Мында идӧк кӧрчебіс, хайди вот, ниме, арғас кізідеңер, хайди вот, ниме, кізілер паалап чоохтанчалар. Олар чаада ла чӧріп тоғысха арғас пол партырлар. Ниме, мында идӧк кізі кізіні паалап чатханын кӧзітче. Ол субъективное мнение полча, я. Пу даа кізілер арғас пол партырлар, малларын симірте азырап полбинчалар. Че мында вот кізілер арғас пол партырлар, малларын симірте азырап полбинчалар, мында чоохтанчатхан кізі, ол арғас кізілернің, ниме, хайди чуртапчатханнарын кӧріп, анзына тӧстене, андағ салтарға килче, я. А мынзы идӧк полысчаң ирінҷек, иртен киліп ӱр узупча, нанзам испинче, хырыссам мині соох пиргеннер. Мында хайди кӧрчебіс, сынында кемнеңер чоох парча, ол арса ирінҷек тее полбас, че мында вот, ниме, пол парча, ниме, субъективный. Субъективный мында компонент пол парча, я. Ам кӧрелер, ниме, паза вот пу сӧстер, арғас кізіні таныхтапчатхан сӧстер, ниме, хайди тілде тузаланчалар. Ниме, піс хайди тирбіс? Мин арғаспын, чызығбын, ӧрінҷекпін, кӱскінҷекпін, иди тирбіс пе? Кізі пос-постаңар иди тир бе? Пірезі тир. Ал кізі тир. Но сірернің самокритика, вот, ниме, вот, ал кізі тир ох. Мин арғаспын. А мин, но арғаспын тирбізох, ол нейтральный сӧс. А мин чызығбын, иди тибес. Анзы чызығ, ол, ниме, хайдағ-да, ниме, кізінің чӱреене тиипче, я, ол сӧс. Пірдеезі чызығ поларға хынминча, я. Ӧрінҷек идӧк, кӱскінҷек идӧк пол парча. А син арғассың, чызығзың, ӧрінҷексің, піс удаа тіпчебіс. Піс анда даа кемні дее хырысчатсабыс, иди тіпчебіс, я. Чахсы нооза сӧклеп салып одырады. Я, сӧклепчетсе, алай хырысчатса тіпчебіс. Алай ба кемнеңер дее арғас, чызығ, вот піс, ниме, тілем иди чоохтанчабыс. А ноға-да мин арғаспын, чызығбын піс тібинчебіс. Мындағ вот, пу ла, ниме, арғастаңар ла чоох парчатса нимес, идӧк пасха даа вот оңнығ нимес хылыхтарны таныхтапчатхан сӧстер пастағы сарайда тузаланылбинчалар. Піс тібеспіс, мин оғырбын, мин чабал кізізім же. Піс иди тібинчебіс, я. Прайзы сағынча постарынаңар чахсы кізі, я, вот чахсы кізі сағынчабыс, я. А анаң андар. Чазырчабыс. Че ам кӧрелер, вот хайди. Піс амға читіре кӧрдібіс арғас кізідеңер хайди ол аның хылығын таныхтапчатхан, я, аның пӱкӱле целостный мындағ характеристиказын таныхтапча, я. Че ам кӧрелер паза хайди, вот, ниме, пу сӧстер тілде тузаланчалар. Тоғынарға арғас. Тоғынарым, так, тоғынарым килбинче, суғ тазирым килбинче. Кізінің арғастанчатханын піс чоохтапчабыс, пасха даа сӧстернең, ниме, таныхтирға чарир. Мында пол парча, ниме, субстантив, я, тоғынарым, парарым, килерім, ӱгредерім, ӱгренерім килбинче. Я, анаң андар алдыра хозылча кил, полызығлығ глагол, итірбинчеткен формада, я. Тоғынарым килбинче, суғ тазирым килбинче. Анзы кӧзітче, ол кізі арғастанча, я. Яблах хазарға арғастанарға. Піс пӱӱн, піс пӱӱн иди тыдықсыттың. Я. Мынзы пӱӱн, ниме, Инадаңар, я. Вот. Яблах хазарға арғастанарға. Концертке парарға арғастанарға, чоохтазарға арғастанарға. Ниме, мында пірее ниме сизінчезер бе? Піс пудур арғас, ниме, сӧсті ӱзӱргебіс, я, кізінің хылиин таныхтапчатхан. А мында, мындағох, вот, ниме, оңнағны таныхтапчалар, мындағ сӧс, арғастанарға глаголы, я. Пірее ниме сизінчезер бе мында? Ситуативный ниме. Я, я. Мин арғастанчам, таңда кӱлӱктенем. Я, я, Нина Семёновна орта сизіндір аны. Аннаңар, вот, ниме, мындағ, вот, ниме, кӧрчезер, олар, ниме, мындағ, ниме, чоохтағларда. Пу арғастан глагол, алай ба, ниме, арғас сӧс, олар, ниме, инфинитивтең палғалысчалар, я? А ол инфинитив кӧзітче, ниме, кӧнізінең ниме идерге кізі, вот, ниме, арғастанчатханын. Сынында ол кізі арса арғас нимес, ол кӱл кізі. Че пӱӱн аның идері килбинче. Андағ оңдайнаң ол арғастанып, ниме, алай ба хайди тіпчебіс, пала кӧрерге ынанминчам. Я, алай кӱскӱтчем. Хайдар-да чистек теерерге парарға кӱскӱтчем, я, иди тирбіс. Анзы кӧзітче кізінің хайдағ-да кизекте аның кӧңнін кӧзітче. Аның ам пу кизекте аны идері килбинче, алай ба ол позы, позын, ниме, ағаа, алай ол ағырсынча, алай хайди полча, идері килбинче аның. Алай кӱс саа читпинче, я. Вот, иди пол парча. Олар аның, ниме, кізінің, аннаңар вот, ниме, мындағ сӧстер орыс тілінде мин оларны ікі сырайлығ сӧстер тіп адапчам. Пір саринаң олар кізінің андағ вот, ниме, хайдағ-да хылиин таныхтапчалар, че пасха саринаң пол парча сынында андағ даа нимес, я, вот. Мин чуртаста саңай арғас кізі нимеспін, пӱӱн не арғаспын, я, вот. Я, я, иди полча. Аннаңар пол парча арғас сӧстің тузазы мында саңай чит парча, я. Ниме, орыс тілінде пу, ниме, мындағ тузаланысха киліс парча лень алай ба неохота сӧс. Ниме, Ирина Левонтина піди пасча пу сӧстердеңер. Пастағызы, нимені олар таныхтапчалар? Физическая расслабленность, истома или оцепенение. Ікінҷізі, определённое душевное состояние, паралич воли, когда человек не может собраться и побудить себя приступить к какому-либо действию. Ӱзінҷізі, состояние ума, некоторая рациональная установка, нежелание человека совершать бессмысленные действия, тратить силы впустую. Ам хайди пол парды, ниме, орыс тілінде вот, ну, мындағ, ниме, сӧстерге піс чоохтанчатхан вот, ниме, оңнағаа киліс парча. Кӧзідімнер. Ленивая поза, ленивый взгляд, ленивое движение руки, ленивый кивок. Алай ба, матушка лень одолела. Пу сӧстердең, ниме, чоохтаза, матушка лень одолела. Хайди пол парча, пістің хакас сӧспектерінде, ниме, кізінің арғас хылиин ахтапчатхан сӧстер чоғыл. Ниме, хакастар, ниме, кізінің арғазына пірдее хынмааннар, прай чирде, вот, ниме, хомайлапчалар, я, вот, кізінің андағ хылиин. Че орыс тілінде матушка лень одолела. Ноға-да, ниме, я. Кізінің арғас кізізер иди ле хомай хайбинчаттырлар, я. Анаң вот, ниме, ам, анаң андар, ниме, кӱлӱк парча, я. Ам пу кӱлӱк сӧсті кӧрерлер, вот. Ниме, арғасха тоғыр турча кӱлӱк, я. Но пу, ниме, арғас кізідеңер, ниме, чоох парғанда, пол парча, арғас кізі сынап, тың даа арғас полбаандыр, я. Ниме, ам кӱлӱктеңер. Мында вот пу ох, ниме, синонимнер сӧстігінде мындағ сӧстер пар. Кӱлӱк, сымдах, чітіг, хайынҷах, тартынҷах, тоғысчыл, ілгізек, ісірек, істенҷік, чылхылых. Ниме, пістің тілде удаа тузаланчатхан сӧстер. Кӱлӱк, сымдах, чітіг, хайынҷах, тартынҷах, я, тоғысчыл. А пу ілгізек, ісірек, істенҷік, вот, ну, істенҷік, пілчебіс ол сӧсті, я. Пу ілгізек, ісірек, ол сӧстер піске тілем учурабинчалар тілде, я. Че олар, ниме, хакас-орыс сӧстігінде парлар. Анаң пасха даа, вот, ниме, тоғысха кӱс тирбіс, я, вот, кізіні, чылхылығ, алай толкалығ, орыс тілінең кірген сӧс, я. А арғас кізідеңер толказы чох кізі тіпчебіс, я. Чылхызы чох кізі тіпчебіс. Паза ниме хынығ вот мында пол парча. Ноға даа вот хакас сӧспектерінде арғас кізідеңер чоохтанза, аның ніткізіне хайығ айландырчалар. Ноға даа, ниме, ніткізі чох кізі. Алай ба, ниме, алай ба пістің хакастар тіҷең полғаннар мының алнында, ніткізінде оймах полза, ол кізі чызығ полча. Ноға даа вот нітке пастыра, ниме, кӧрҷеңнер кізіні арғас полар, арғас па, чох па тіп, я. А, ниме, так, анаң андар. Аха. А, ниме, хакас сӧспектерінде вот кӱлӱк кізідеңер чоох парза, илееде соматизмнер учурапчалар. А соматизмнер олар нимедір ол? Кізінің иді-сӧӧгін таныхтапчатхан сӧстер. Илееде учурапчалар. Ниме, азах хол пілдістіг, я? Кізіге азах хол ол тоғынарға, ниме, тиріг полча, я. Паза мында кӧр кӧрелер, вот, міне, вот, сымдах азах тох поладыр. Холның узы чонға туза, сағынған сағыс, иткен хол. Сибер холға син кирек чох, милік пасха кӧрерге кирек чох. Хамаң тирлезе, харның тох полар. Холың хыймыраза, кибің пӱдін полар, я. А, ниме, піди кӧр кӧрзе, тоғыстаңар, кӱлӱк кізідеңер, ниме, чоох парза, хакас сӧспектерінде кӧп харын сӧс учурапча. А харын ол, хайди піс пілчебіс, ол, ниме, ікі дее ниме таныхтапча, я, желудок паза живот, я. А мында ол желудок, вот, желудок, харын, ол кӧзітче, ниме, кізінің тох полчатханын кӧзітче, я. Паза ниме, вот мында хынығ ниме учурапча. Хаҷан піди тоғыстаңар кӧп тоғынчатхан кізідеңер чоох парза, сӧспектерде паза удаа чағ сӧс учурапча. Кӧп тоғынзаң, ахсың чағлығ полар. Я. А орыс сӧспектерінең тиңнестірзе, анда удаа халас сӧс учурапча. Че пістің сӧспектерде пір дее чирде халас чоғыл. Анзы кӧрчезер, пістің чонның хайди вот, ниме, чуртапчатхан оңдайлары аның тілінде прай сип парчатханы, я. Орыс тілінде халас прай чирде, ниме, хлеб всему голова, а пістің чағ. Ниме, чағ полча. Мин. А, Нина Семёновна, хазыр нартых анда чағ. Паза чоғыл ба? А, міне, вот, ниме, орыс сӧспектері. Кӧрчезер? Ниме, анда халас, мында халас, я. А хакастарның чағлығ. Че, ниме, чағлығ, ниме, ол, ниме, ахсың чағлығ полза, полар, иирнің чағлығ полар, анзы кізінің чахсы чырғап чуртирын кӧзітче. Анаң андар. Че, хайди піс кӧрчебіс, міне пу кӧзідімнер хоостыра. Кізі, ниме, кӱлӱк полза чахсы, я. Че тілде ноға-да, ниме, мындағ сӧстер сығыслап килчелер. Кӱлӱктенерге, я. Ниме кӱлӱктенместің, я? Кӱлӱгің тутпасты ба, я? Алай ба мында кӱлӱгін сал чӧрче. Алай ба чіти тут, хыйғазы тут, хыйғазыра, хыйғазын сал. Пу сӧстер ниме кӧзітчелер? Кізінің кемнеңер дее чоохтанчатханын, я, ол кізі хайди-да иртіре позын иртіре тутча. Ол кізінің, ниме, хайди субъективный, аның, ниме, нимезі, кӧрізі, паза аны паалапчатханы. Хаҷан кізі арғастанза хомай, я, а иртіре, вот, ниме, хыймыхтанза, ниме, идӧк чахсы нимес полтыр. Кӱлӱгі тутысчаттыр кізінің, я, кӱлӱгін салчаттыр. Хынығ пол парча, я, анаң андар. Так, ам аалыға кірчебіс, я. Кӱлӱк ол отрицательный характеристика полча, да. А пу, ниме, кӱлӱгін сал, кӱлӱктенерге, вот, ниме, кӱлӱгің тутыстыба, анзы, вот, ниме, я, отрицательный полча. Я. Анзы, ниме, хайди-да, вот, хомай саринаң кізіні паалапчатханын кӧзітче. Неуместная инициатива, я. Я. Синінҷе дее тудынарға кирек пе? Че, мин позымны. Хакастар, ниме, хынчалар нооза, хаҷан, ниме, прай ниме синінҷе поларға кирек, иртіре поларға чарабас, я. Ам хыйға, ниме, сӧсті кӧр кӧрелер. Мында вот, алығ. Так, алығ. А, алығды кӧрчебіс, я. А, алығды кӧрелер. Вот, ниме, сӧстікте мындағы вот, ниме, алығ кізіні таныхтапчатхан сӧстер толдыра. Міне, ам пастағызын кӧр кӧрелер, міне. Алығ, аламдыр, алаңыр, аласым, алахай, алазын, алығ, толығ. Ну, анзы, аны соонаң кӧрерзер. А, сизінчезер, вот, ниме, мында ноға-да ал, ал. Пастағы, вот, ниме, сӧстің тӧстіктері ал, ал, я. Че ноға иди пол парчатханы, аны, ниме, тархын саринаң ӧнетін істезерге кирек. Мин сағам чоохтап полбаспын, ноға иди пол парча. Ниме, алығ ол андағох кізінің тиксі хылығын кӧзітче, я, алығ кізі, я. Ниме, мында идӧк сӧспектерде идӧк, ниме, алығ сӧс, идӧк, ниме, андағох тиксі тузада, ниме, пиріл парған. Алығ кізіні пирзең, позың алығ поларзың. Сынап тоже. Я. А аламдыр. Аламдыр, вот піс хаҷан кізіні аламдыр тіпчебіс. Хаҷан ол позының, ниме, иди нимес итчетсе, нимені дее. Я. Алаңар андағох. Аласым, идӧк кізі, вот, арағы ізіпсе, аластанча, я, вот, алахай, андағох, вот, хайди-да кізінің тудынчатхан, ниме, тудынызы хоостыра, піс андағ, ниме, андағ кізіге андағ характеристика пирчебіс, я, алазаң, идӧк. Алығ сӧс, анзы кізінің, ниме, тиксі хылығын кӧзітче. А алазаң, ол сынында алығ даа полбас, че хай пірее тустарда ол, ниме, иди алахсығыр, я, алығ толығ, анзы алығ сӧске чағын полча. Анаң андар, Нина Семёновна. Міне, аңза, аңмах, аңмайған. Пу сӧстерні кӧрзебіс, идӧк сӧстігі аң пол парча, я. Ноға иди пол парчатханын мин чоохтап полбаспын ох. Ну, сірер пілчезер, вот, аңза, аңмах, аңмайған, анзы, вот, ниме, кізінің, ниме, орыс тілінең тізе, рассеянный тирбіс, я, вот, ротозей полар, я. А паза тумай, топлама, анзы, вот, ниме, пірдее ізес чох, ниме, вот, алығ кізі пол парча. Аң тузындағы кізі синіне читіре ӧскілік кізі, аң. Аң. А, я. Сынап та, аң синіндегі кізі. Аң, животные стадия. Сағызы ӧскілік. Кізі синіне читіре. Точно, точно, точно. Аң, ма. Я, анаң андар. Аңмайған. Анаң андар, ниме, міне, вот, хаңыс, мухах, сомада. Пу сӧстер идӧк ниме, хакас-орыс сӧстігінең алынған, ідӧк алығ кізіні таныхтапчалар. А изі чох, сизігі чох. Хайди поладыр удаа, ниме, кізінің оңнығ нимес хылиин таныхтапчатхан, ниме, мындағ сӧстер удаа учуридыр. Хыйғазы чох тирбіс, я. Алай ба сизігі чох, ниме, алай ба вот кӱлігі чох, алай ба вот андағ ол чох сӧс пастыра ідӧк таныхтирға. А сомада нимедір ол? Сомада. Сомада арғас андағ ох, ол арғас сӧстің синонимі полча. Сомада табан атты таңмазынаң таныҷаң оңар полбаан. Ол диалектный полар, А, чох. Сӧстікті чарир кӧр поларға. Анаң андар. Пазы вот, ниме, хайди вот таныхтирға чарир. Кӧрчезер, вот глаголлардаң пӱт парча, я. Глаголларның итірбинчеткен формазы, ол, ниме, прилагательное чіли кӧрчебіс, я. Читпес, чидінмес, я. Тӧкпес, пу, ниме, пол парча вот хобырылған тузалығ, я, кізіні, вот ідӧк алығ кізіні тӧкпес тіпчебіс. Пазы, а пу пастаң кинек анзы, ниме, сӧс пірігізі. Пазы вот мында таныхтирға итчем, хаҷан вот піс пу сӧстерні, ниме, ӱзӱрчетсебіс, алығ сӧсті паза аның, ниме, синонимнерін. Піс мында хайға айландырбинчабыс, хаҷан ағырығ кізілер пілчелер. Ниме, ну, ағырығ кізілер, че, вот, пастаң уйан кізілер. Олардаңар чох чоғыл. Мында олаңай ла вот, ниме. А хаҷан піс, ниме, пу сӧс паза вот, ну, міне, кӧзідімнер вот паза пар. Нина Семёновна, анда пар ба? Міне, хара пала адын ада чӧнген. Алахан, мында ідӧк алығ кізіні кӧзітче, я. Аннаңар піс кӧрчебіс, ниме, алығ кізіні таныхтапчатхан сӧстер уғаа кӧп хакас тілінде. Олар хайди пӱтчелер? Ниме, олаңай, ниме, мындағ прилагательнойлар, я, паза чох сӧстең палғалыс пӱтчелер, я, паза, ниме, глаголның причастный формазы хоостыра, ниме, пу, ниме, оңнағны чарыдарға чарир. Андағ сӧстер толдыра. Ам піди кӧргенде, вот, ниме, мин сірернең сурарға сағынчам. Вот алығ сӧсті, ниме, алығ кізіні ӱзӱргенде, че сірернің, ниме, таныстарыңның аразында, ниме, алығ кізі пар ба? Ол кізінің хылиин таныхтапча, алығ кізі пар ба тирге. А син полбассың, пӱӱн алығ таңда хыйға. Я. Кізі алин піл поларға уй, а хыйғазын сидік. Я, я. Хыйға кізі кӧрче, я. Аның сӧстерінең піс кӧрчебіс, я, хыйға кізіні тудынчатхан оңдайын, хайди ол позының кӧңнін кӧзітчеткеннең піс пілчебіс, пу хыйға кізі. Ол хомай ниме итпес, ол кізіге хомай чоохтанмас, я, а алығ кізі. Сынында пол парча алығ кізі чоғыл ох. Ниме, арғас кізі чоғыл, я, пол парған пістің, ниме. А алығ кізі чоғыл ох пол парча. Піс пірдеезін тібеспіс, ниме, я, пу тиксі алығ кізі. Тібеспіс, алығдаң хыйғаны піліп алардың ӱчӱн алығ кізіні таап алып, хыйғаны таап алып, хости турғызып алзаң, хыйғаның хыринда али кӧрінер, алиның хыринда хыйғазы кӧрінер. А алығ кізіні хайдаң табарзың? Кем алығзым тіп тур пирер? Пірдеезі алығзым тібіс. Пірдеезі алығзым тібіс, я. Аны ідӧк піс, ниме, кӧр кӧрербістер, ниме, сырай хоостыра ӱзӱрзе, я, вот. Мин алығзым тирбіс пе? Алығзым тіпчебіс пе піс? Прежде тіпчебіс, юх, это алығзым, ну, анда пардым тіпчебіс. Я, я, орта, орта. А, ниме, мында, ниме, кӧзідімнер. Тьфу, мында пар ба, вот, ниме, вот, ол кӧзідімнер. А, чоғыл, я. Чоғыл, аха. Ну, хағыс пирем. Тьфу, алығ пазымны, аба чізін. Улғатчатханым пу полбас па, уғаа ундутчых пол пардым. Пастағы кӧзідім. Ікінҷізі. Мин алығ сағаа киртінген полғам. Ниме чох, мының алнында андағ киртінҷек полбаспын. Кізі хаҷан позынаңар чоохтанза, алығ, позының аалинаңар чоохтанза, ікі киректі чоохтанча. Хаҷан ол ундут салза нимені дее, я, паза ол позының алҷазын піл салза, я. Мин алығ анда ниме андарылдыра парғам, я. Анда даа ла, анда даа ла піс позыбысты алығға санапчабыс. Че пасха кізіні, вот син алығзың, ол алығ, піс удаа тіпчебіс, я, а хаҷан піс иди тіпчебіс? Хаҷан сӧклепчетсебіс, я, хырысчатсабыс, иди тіпчебіс, я. Удаа. Я. Паза вот мында ниме, алығ сӧсті паза хайди піс тузаланчабыс. Орыс тілінде тіпчелер ниме, дурачок, мой дурачок. Ой, сыночек, мой дурачок. Чазырхатчатса, я, айапчатса. Я. Хакас тілінде андағ кӧзідімнер учурабохчалар. Че мында алығ ыс нимес, а алығ оолғыҷаң. Хайдар иди ӧлерге маңзырапчазың, ам даа маңнанарзың. Эх, Иразан, алығ оолғыҷам минің. Алай ба, алығ оолғыҷам оттаға кірбеен, улуғ наңмырда ӧтігіп парған. Хаҷан піс иди иркеледіп кізіні алығ тіпчебіс? Хаҷан піс кӧрчебіс, ол кізінің чуртаста хайдағ-да опыды читкіҷе нимес. Хайда-да ол нимені дее иди нимес ит салған, я. Анда даа піс аны тирбіс алығ, че алығ ызым, алығ оолғыҷам, піс ол кізіні сынында алығға санабинчабыс, я. Хомайлабинчабыс. Хомайлабинчабыс. Алығ тус тіпчелер же. Алығ тусында ирге парыбысхан тіпчелер. Алығ тус, анда даа, ну, я, кізінің, вот, ниме, анда кізі синіне читкелек кізілер алығ поладыр. Че анзы таныхтабинча, олар сынында, ну, чииттер, читіре пыспааннар, я, вот, ниме, олар, ну, кізі синіне чиит ползалар, кізі тиміне, я, вот, анда даа хыйғах парарлар. Аннаңар вот пол парча, сынында алығ кізі чоғыл, я. Алығ полча, вот, хаҷан піс ол кізіні паалапчатсабыс, аның ниме дее иди нимес итчеткенін, я. Тудынызы хоостыра. Тудынызы хоостыра. Алай ниме, чоохтанчатханы хоостыра піс паалапчабыс. Мында субъективный кізізер хайдағ-да хайығ полча, я. Паза, ниме, паалағ, оценка. Арғаас таа арғаас нимес, алығ таа алығ нимес. Постоянный нимес. Пілдістіг, я, хығырып алдар, я. Аха. Оценочный. Ам паза чоғыл, я, Нина Семёновна. Ну, пір саринаң хай пірее кізілерге пірее нимені чоохтап аларға айлас идіп, оңар полбинчалар. И пу даа кізі пірее нимені оңар полбинча же. Хайди пу сталын тібіс. Ослу не докажешь, что он осёл, потому что он осёл. Ниме, сірер нимені дее чарыда ол кізіге, ниме, читіре чоохтап полбинчазар, я, че анзы таныхтабинча полар, анзы ол алығ полчатханын, я. Ол, ниме, сірер чоохтапчатхан нимені піл полбас, а пасха ниме дее, вот ол, ниме, чахсы оңарча полар, я. Анаң андар, не, алығ ыс, дурачок, да, да. А, ниме, паза вот, ниме, идӧк вот алығ сӧс ӧӧнінде идӧк, ниме, тілде хопча, хайди вот, ниме, алығлар тіпчебіс, я. Алай ба алығ кізі чіли, мында идӧк тиңнестірчебіс, я. Паза кізінің, вот мында кӧрчезер, Иразаның пістің ӱндегі алығ статьязын хығырғазың ма? Хығырғам, пірдее алығ ниме кӧрбеем. Ниме, кізінің идӧк вот мындағ оңдайнаң кізіге, ниме, характеристика пирерге чарир. Хайдағ-да аның итчеткен, тутчатхан нимезі хоостыра. Алығ, сынап аның статьязы алығ полза, анзы кӧзітче, ол кізі позы алығ, я. Андағ оңдайнаң тілде пу оңнағ аймах пасха тіл оңдайларынаң пілдірілче, я. Идӧк вот алығлар ла нимес, идӧк кӱлӱктер тіпчебіс, я, вот алығлар, арғастар, кӱлӱктер, анзы вот хайдағ-да, хайда-да вот, ниме, ол кізілернің хайдағ-да категориязы полчатханын кӧзітче. Анаң андар. Пір нимеде кӱлӱк, а пір нимеде кӱлӱгі чоғыл, я. Ноға кӱлік сӧсті саңай ла оғыр ит паризыңар сірер? Кӱлік таптааннаңар. Я. А, ниме, паза кӧр кӧрерлер, ниме, пастағы сырайда. А, мына анаң соонаң кӧрербіс. Ам хыйғаны кӧр кӧрерлер, я. Мында идӧк, вот, ниме, хайди кӧрчезер, мин мында нинҷе, 20 сӧс санап салғам. Алыхты таныхтапчатхан че. Че, ол, ниме, прай нимес, ол сӧстер, анаң даа пасха, ниме, сӧстер табылар, паза, вот, кізінің алых полчатханы пасха тіл оңдайларынаң пілдірілче. А хыйға, кӧрчезер, вот, хыйғаны таныхтапчатхан, ниме, сӧстер сала, кӧп нимес, я, ниме, асхынағарах полар. Хыйға, пу мындағох алығох, ниме, сӧс осхас, ол, ниме, ӧӧн сӧс полча, доминанта полча, пу синонимнер изерізінде, я. Хыйға, сағыстығ, ну, читіг сағыстығ, анзы фразеологизм полча, анаң андар. Изепчі, истіг, сизіктіг, сиргек, сизінҷек. Кӱлікті пеер кирек ох слышится так-то. Кӱлікті бе? А кӱлік аның, ниме, тузазы уғаа алғым полча. Оғырты даа кӱлік тіпчебіс зе. Ниме, хыйғаны даа кӱлік тирбіс, я. А мында изепчі, ол ис, ниме, сірер пілчезер, ол кӧп тузалығ сӧс, я. Ис ол, ниме, сағысты таныхтапча хыйғаны, я, паза испайды таныхтапча. Паза істенерге, алай пасха тӱрк тіллерінде идӧк ис, вот ол тоғысты таныхтапча. Ам, ниме, пу изепчі, вот изепчі, истіг, вот, ниме, ол сӧстер пістің тілнең тузаланылбинча, я, а сизіктіг, сиргек, сизінҷек, анзы пілдістіг, я. Піс оларны, ниме, удаа тузаланчабыс. Олар идӧк кізінің хыйғазын кӧзітчелер, я. Анаң андар. Вот изепчі сӧс изебі чохтаң палғалыстығ ба? А, изебі чох, аның, ниме, тузазы саңай пасха кӧрчебіс зе піс. Я. Изебі чох, а мында изепчі, вот, ниме, ну, ниме, хакас-орыс сӧстігінде кӧр кӧрерге кирек. Хайдаң ол, алай фольклор сӧзі бе? Изебі чох хайҷылар. Алыптығ нымахтарда алыптар изебі чох. Изебі чох алып. Изелбес парбас чізе. Изелбес парбас. Но мында андағ полза, вот, ниме, мында оларның тӧстігі пір полар. Я. Ис сӧстең палғалыстығ олар неке, мында ис паза изепчі, паза истіг, оларның, ниме, сӧстіктері пір полар. Мында изепчі, ниме, анда ызаға, ниме, ікі гласныйдың аразында ызаға айлан парча. Изебі чох, ол ещё великий же тоже, ол анда тузалар, тоже тузалар, изебі чох. Чалбах, изебі чох, ол чалбахха тузалбас нимес пе? Хайди оңнапчазар аны чох? Изебі чох хайҷы полған тіпчелер. Ну, ниме теен изебі чох? Ол ниме? Изебі чох алып, изебі чох хайҷы, ол вечный, бесконечный, тоозылбас парбас кӱзі, тӧгілбес ханы, изебі чох, нимезі, кӱзі. Ырах пар. А, анаң андар. Оңархылығ, оңарылҷах, оңарылғах, кирсе. Кирсе. Идӧк, ниме, хыйға сӧстің, ниме, синонимнері полчалар. Ну, оңарылғах, вот, оңарылҷах, анзы, ниме, тиксі тӱрк фондына кірче, вот, ниме, хайди тирбіс, ниме, орыс тілінең тізе, понимающий, быстро схватывающий. Турктар оңнадың ма, оңнадың ма, правильно? Аңладың, аңладың ма тіпчелер. Оларның о, а-ға айлан парча, я. Ну, кирсе, вот мындағ синонимнер пар, я. А кирсе, это... Хазыр кирсе. Кирсе бе? Кирсе бе? Кирсе пілдістіг, я, ол хыйға. Кирсе? Хыйғазы, я. Я, паза пу пастығ, миліг, мистіг, я. Но пу сӧстер орыс тілінең кіргеннер. Ниме, калькалар полчалар. Хайди пастығ башковитый, башковитый, я, миліг мозговитый пол парча, я. Анаң, ниме, пістің хакас тілінде идӧк олар хыйға полчатханын таныхтапчалар. Хайди піс пілчебіс, пістің хакас чоны хаҷаннаң пуруннаң кізінің хыйғазын улуғлааннар, я. Аннаңар тиктең нимес пістің хыйға род тіпчелер. Хыйға родтаң тоғынызарға кӱстенчелер, я. Ниме, хаҷан даа улуғлаҷаңнар и пӧзік паалаҷаңнар. Паза вот хыйға сӧс, ниме, кізідең пасха, паза аңнарны, малларны таныхтапча полар. Піс, ниме, кӧскеҷектеңер тирбіс хыйғаҷах, я. Пӱӱр хыйға аң тіпчебіс, я. Ну, ибзер айланчатхан никті, малды, хыйға, ник. А пу халғанҷы кӧзідім, вот, миліг пасха кирек чох теені анализ чахсы итчеткен кізінің ері полар, я. Миліг ба? Я. Я. Кӧрбинде пірее нимені орта паалапчатхан. Миліг пасха харах кирек чох. Сӧстік. Анда. Міне, вот. Пӱӱр хыйға аң, я. Паза хыйға кізіні, вот, хайди, вот, ниме, піс кӧрчебіс. Аның иткен тоғызы хоостыра. Аны хыйға сӧс чоохтанған, хыйға чӧп пирче, я. Ол кізінің, пол парча, чооғы хоостыра, оңдайы хоостыра, иткен нимезі хоостыра, хайди кӧрчеткені хоостыра даа піс, ниме, кізінің хыйғазын кӧр салчабыс. Паза вот піди хыйға чоохтанчазың, анзы идӧк хыйға кізінің, ниме, хыйға кізіні таныхтапча. Алай ба, міне, хыйғалар, ниме, чоохтапчалар. Идӧк кӧп санда удаа тузаланчабыс. Анаң андар пу, ниме, сергек, мында хайди пол парған, пу сӧстерні мин ікі чар салғам. Пастағызына, ниме, пастағы чардыхха кірчелер. Лексема, выражающая целостную характеристику. Вот кізінің, ниме, хылығын таныхтапчатхан сӧстер. Олар хыйға, пастығ, миліг, ӱгредігліг, первый халдыра кірче, ниме, истіг. Олар кӧзітчелер, я, пу кізі хыйға, я. А ікінҷі, ниме, чардыхха кірчелер мынзы вот, ниме, сизіктіг, сизінҷек, сергек, кирсе, изепчі, оңарылғах, оңарынҷах. Анзы кӧзітче хайдағ-да кізінің пазында хайдағ-да полчатхан киректеңер. Ӧӧнінде сизіктіг, сизінҷек, ниме, тіпчебіс кічіг палалардаңар. Алай ба пірее улуғ, ниме, пірее пастых позының тоғынҷызынаңар тир, я, ол сизіктіг тоғынҷы. Паза вот, ниме, ам кӧрелер, вот пу піс ам хайдағ, ниме, сӧстер кӧрдібіс. Арғас, кӱлӱк, хыйға, алығ, я? Ам пу сӧстер кемні таныхтапчалар? Ниме, піс тирбіс пе? Хыйға палыхчы. Алығ инженер, алай кӱлӱк инженер. Хыйға, вот, учёный. Иди тіпчебіс пе тілде? Алығ, алай ба, алығ чабан. А это сизік чох тирлер, наверное, лучше чабан. А сизік чох, оңарылбас чабан тирбіс пе? Сизік чох чабан, алай ба, чабан сӧс ам хакас тілінде хойҷы тіпчебіс, я. Ӱр ниместе мин андағ сӧске учурам. Чабан нимес, а хойҷы. Ниме, хабарҷыларның чооғында. Хойынҷы. Кізіні таныхтааны, я? Профессия нимес, а кізі. Я, вот, ол кізінің, ниме, итчеткен, вот, кізінің хайдағ-да киректең айғасчатханын. Анзы профессияларды таныхтапча, я, вот. А, ниме, а пу сӧстер ӧӧнінде мындағ сӧстер кізіні таныхтапчалар. Піс тирбіс, ниме, хыйға оолах, я. Алай хыйға ипчі, хайынҷах кізі, я, вот. Кӱлік ир. Кӱлік ир. Олар хаҷан даа кізіні таныхтапчалар. Че кізінің профессиязынаң олар, ниме, палғалыспинчалар. А, ниме, мындағ кӧзідім полза, вот, пӧлікте кӧп инженерлер тоғынча, я. Оларның аразында пір инженер уғаа хыйға. Алай уғаа кӱлік. Піс иди тібинчебіс, я? Піс аны хайди-да пасха оңдайдаң чоохтанарбыс. Пӧлікте кӧп инженерлер тоғынча. Оларның аразында пір кізі тирбіс, я? Уғаа кӱлік, алай хайди вот. Че кӱлік инженер піс тіп полбаспыс. Анзын табырах тоғынчаң кізі. Я, алай ба хыйға учёный. Кізі чапчаң кізі. Уғаа чапчаң или оларға табырах тоғынчаң. Алай ба хыйға учёный тіп полбаспыс ох. Сынап ол, алай кӱлік учёный тібеспіс, я, вот. Ниме, сынап ол уғаа кӱлік полза, піс аны хайди-да пасха сӧстернең чарыдарбыс. Уғаа кӧп хозым ит салған, я. Кӧп тоғынчатхан учёный тирбіс, я. Хайығ салчатхан, араласчатхан. Я. Ниме полча, я. А, андағ полтыр, ниме, піс позыбыс таа пілбин, ниме, пос тілінең орта чоохтанчабыс. Че піс пілбинчебіс, ноға піс иди чоохтанчабыс. Анзы тілнің хайхазы полча. Ағаа ӱгрен аларға чарир ба, тіл ӱгренчең кізее? Тіл ӱгренчеткен кізіге, вот, хайди чоохтанарға, ноға иди чоохтанчатханыбысты ба? А? Лекторийға сыбыра чӧрзер ӱгрен алзар. А піди орта чоохтанарға или анзы? Пока лекторийге чӧрбезер, ӱгрен алзар. А, ам хайди піс кӧрчебіс, ниме, алығ сӧсті, ниме, ӱзӱрдібіс, я? Хыйға сӧсті, вот, алығ, хыйға, вот, арға сӧстерді ӱзӱрдібіс, я, и пол парча, вот, сынында, ниме, алығ кізі чоғыл. Сынында арғас кізі чох полтыр. Ӧӧнінде ол сӧстер, ниме, сӧспектерде кізінің хылиин таныхтапчалар. А, анзы ол сӧстерні піс тузаланчабыс, хаҷан кізіні паалапчатсабыс. Алай хаҷан хырысчатсабыс, сӧклепчетсебіс, ол сӧстерні тузаланчабыс. Ӧӧнінде андағ сӧстер, вот, ниме, олардың ӧӧн тузаларында ӧӧн танығ полча, ол субъективный мнение паза оценка полча. А, че пар андағ прилагательныйлар, хайда объективный андағ компоненттер пар. Кӧзідімге алза, оғыр, кӧйтік, ізес чох. Мында пол парча, ниме, алай ба чой кізі, я, вот. Мында субъективный, мында, ниме, паалағ чох полар, я. Сынап кізі, ниме, анда оғырлап алған, мында оғырлап алған, я. Ол сынап оғыр. А пір ле хатап оғыр ипчі, ол уже, я, оғыр. Алай ба пір ле хатап чойланмассың, я, ол чой кізі. Мында пасхазы чоғыл, хайди син андар хайчазың. Алай ба ізес чох кізі. Пір хатап ол алахтыр салған, я, ниме, нимені дее итпеен, я. Ол ізес чох кізі. Аннаңар вот пу кізінің хылиин таныхтапчатхан сӧстерні чарир ол саринаң чарарға. Субъективный паза объективный саринаң чарыдарға чарир. Че мынаң мин чооғымны тоосчам. Алғыс ползын искен ӱчӱн прайзына. Сірерге алғыс. Сурығ пирерге чарир ба, Марина? Вот. Ол даа пістің нимеде, фольклорда, алыптығ нымахтарда сӱме тоғасча, я. Сӱмеліг кізі тіпчелер же. Сӱмеліг кізі ол хыйға кізінең палғалыстығ ба? Мин сағынчам, палғалыстығ полар. Ниме, сӱмеліг кізі ол кӧйтік кізі, я. А кӧйтік полардың ӱчӱн кізіге сағыс кирек, я. А, ниме, мындағ вот читіре сағын полбинчатхан кізі сӱмеліг пол полбас. Аннаңар ол сӱмеліг сӧсті алынҷа алып ӱзӱрзебіс, я, анда илееде мындағ материал чыып алзабыс, ӱзӱрзебіс, анда, ниме, андағ чоохтағлар сыхлап килер. Хаҷан, ниме, хыйға кізіні таныхтапчатханы. Сӱмеліг. Ӧӧнінде ол алыптығ нымахтарда, ниме, учурапча, я, андағ сӧстер. Аннаңар ол, ниме, аның ӧӧн тузазы кӧйтік, че ол тузаның істінде полар таных хыйға. Піліс, а, я, ниме, 60, 70, цифровизация же пар анда. Сӱмеліг. 60, я, сӱмеліг, 70 сӱмеліг. Ну, анзы уже, я, анзы пасха тема. Анзы, ниме, анзы пасха тема, пу, ниме, саннарны таныхтапчатхан. Олардың, ниме, постарының хайдағ-да нимелері пар. А ниме, нимес пе? Кодтары пар. Пілістерінің, вот, кӧйтіктерінің, пілістерінің объёмы чізе, 60, 70. Я. Ну, 60, 70, вот, хакастарның кӧрізінең 60, 70 ол хайди пол парча? Ол кӧп пе, алай асхынах па? 70 сӱрместіг кӧп. Кӧп, я. А 100 сӱрместіг учурабинча, я. Я. 60, 70, ол хакастарның кӧрізінең пол парча кӧп, я. Аннаңар піди кӧрзебіс, пістің, ниме, тілде, ӧӧнінде фольклор тілінде, мындағ сӧстер тузаланчабыс, а сынында олар саңай пасха оңнах пирчелер, я. Андағ сӧстер уғаа кӧп. Ниме, Ӱзӱт-Арығдың чирінде 70 алып килчетсе сарназыбалар, аны нах пастырып тазылап салар, олар читі алып пол парчалар. Вот ол хубулған ниме. Вот ол сӱме. Ну, ниме, ол, ниме, саннарны, ниме, фольклор тілінде тузаланчатхан саннарны идӧк ӱнетін істезерге кирек. Ноға вот ол, ниме, ол саннар тиктең не анда пирілбинчелер зе. Я, я, я. Ноға-да ікі, ӱс нимес, вот, аны ӱнетін материал чыып істезерге кирек. А кем аны істезер? Ну, сірер істезіңер, сірер материал чығыңар. Мин пірдее ниме оңнадым. Анда 70, пісте читі, а мында ӱр алдыра ханҷа пол парарға кирек полар, анзын ол. А мында пу, ниме, хаҷан піс сағысты, чуртасты тілнең палғалыстырчатсабыс, я, анда вот аның ӧӧні ниме пол парча, анда посха кӧп сағынарға кирек. Нимені дее сағып таап аларға кирек. Ну, пірееде кізі алҷаас таа итче полар, я, вот, ниме, материал, ну, материал кӧп кирек. Кӧп чыып алдың материал, я, анаң, ниме, оларды чарчазың. Чарчазың, а анаң сағынарға кирек. Ноға піди пол парча, ноға піди чоохтанчалар. А анаң, ниме, материал читкіҷе полза, вот, хай пірее сағыс тӧреп ох че. Я, тілдегі пар нимені прай культурада пар, амғы туста пар нимені, и полған нименең прай піріктірзе, кӧп ниме орнына турыбысча. Чонның сағынчатхан оңдайы прай тілде же кӧрін парча, я. Аннаңар тиктең нимес пу, вот, пу піс кӧрген категориялар че. Арғаас, кӱлӱк сӧстерді таныхтапчатханы, полған чонның тілі аның культураның ӧӧн танығларын кӧзітче. Хайди тіпчелер, чонның чуртазында чох ниме тілде чоғыл, я, культурада чох ниме идӧк тілде чоғыл че. А пар ниме хайди дее тілде кӧзіділче, анаң таныхталча. Аны сыннаң даа Мария Дмитриевна орта чоохтапча. Орта паалап, паза аны хайди чонға сығарып пирер, ну, учёныйларның тоғыстары ол саринаң, я. Тілнең, литератураның, фольклорның айғасчатхан чон, я. Ол саринаң кӧрзе, вот, ниме, хакас тілінің чазыттары, ниме, прай ибіре. Ниме, пістің істесчең не кізі чоғыл. Ниме, тілҷілер уғаа асхынахтар. Аннаңар кізілерге, вот, пістің пу хакас тілінің чазыттарының хыринда пір кізінің, пір тілҷінің чуртазы пірдее ниме турбинча. Ол пірдее ниме чуртазында, ол частарның, ниме, кічіҷектеер хырин ас полбас. Тамҷых, тамҷых. Я, тамҷығын даа ас полбас. Кӧзідімге алза, я. Василий Андреевич Кобяковтың «Айдо» улуғ чооғында пар, мин аны хайдағ санап кӧргем, ол проза же, я. Анаң парча ниме, пір страницада ахчазы, ахчазы, ахчазы. А чоох парча хар хай парған туста. Кизек ле хар анда кӧмес халған, ахчазы. Мин анча, ноға март тузы, я. Ноға ахчазы, хайдағ хар нимес. Чахайахтар тузы читкелек анда, ах чахайах, я. Ол пасча ахчазы, ахчазы. Но ӧӧнінде мин сағынғам, пу мындағ, хайди, прозада поэтизация парча, чазының омазы че. И олох туста хуруғ чазы хакас тілінде ах чазы тіп таныхталып чатыр. Хуруғ чазы пірдеен, но пу хысхы соондағы сарғал парған охтар сых килгеннер, я, хар чоғыл, я, аны ідӧк хакастар ах чазы тіп адап чатырлар. Аннаңар пу нимеде, ну, пространственный категорияларда хайди ниме таныхтап чатхан тоже, ам даа тың читіре істезілбеспістің ол саринаң. Арса, ах чазыда чылғы мал оттап чӧрчеткені, вот, нимеде, тасхыл пастарында же прай ниме карликовый и растительность пай нимес нооза. А хайда чылғылар, улуғ асхырлығ чылғылар, ах ой аттығ асхырлар оттап чӧрче. Может, аның ӱчӱн хайҷы чоохтапчатса, пурны тіп ах чазы тіпче. Анаң кӧк оттығ, чахайахтығ пай чирзер алдыра, узун оттығ чирзер, анаң кӧк чазы ол аны тіпче. Может, ах чазы от, ах чазы, наверное, син ах чазы ол хайда от асхынах ӧсче. Пу 2006 чылда сыххан сӧстікте анда, вот чазы сӧсті кӧрзебіс, ол статьяны че словарный. Анда андағ кӧзідім пар, ах чазы, пістің алнында тоғынған учёныйлар, тіл науказынаң айғасхан учёныйлар, аны тілде зафиксировали. Ах чазы, хуруғ чазы таныхтаан. Пар ещё хун чазы. Но хун чазы ол сала пасха. Аннаңар мин уғаа хайхаам, хаҷан піс ах чазы, минің сағызымда полған, ол ах чахайахтығ чазы или хысхыдағы чазы че, ах чазы. Ну, кӧнізінең кізінің мизі тоғынча че. Анаң соонаң кӧрзең, ол хуруғ чазыны хакастар ах чазы тіҷең ох полтырлар. Сурығ чарир ба? Піди, ну, пір нимезілер глаголнаң айғасхазар чізе, пу глаголларның санын санап кӧрзе, прай нинҷе пістің андағ сӧс пар на, ортымах тигі алза. Нинҷеге чағын санап кӧрбезер? А, ниме, мин ам кӧнізінең адап полбассым. Ниме, чоохтағны таныхтапчатхан глаголлар 119 полды ба? А, ниме, кізінің тудынызын таныхтапчатхан глаголлар анда 200 азыра полар. Ниме, кізінің кӧңнін, эмоциязын таныхтапчатхан ідӧк 100 азыра. А, ниме, кізінің сағызын, глаголы мышления, мыслительной деятельности тіпчебіс, я. Ниме, олар нинҷе вот уғаа асхынахтар. Ниме, 100-ке дее читпинчелер. Че ноға иди пол парча? Мында ӧӧнінде олар ол, ниме, пілісті таныхтапчатхан глаголлар, олар прайзы даа кӧп тузалығлар. Паза олар аналитический формада, ниме, полызығлығ глаголлардаң, ниме, палғалысчалар. Паза чоохтан даа, вот, ниме, ой, чоохтан тіпчем, піл, ниме, глаголды алып алыбыс, я, анда хайди пол парча: піл сал, пілінерге, пілізерге. Олар, пу глаголлар саңай пасха вот тузалар пирчелер нооза. Ну, андағ даа, тогда ікінҷі сурығ килче. Ну, піди дее, нинҷе тӧстіг пар, я, а нинҷе пілдіріглері піди артых тее алған, хоза же, а, саннарын мин чоохтап полбассым, кӧнізінең чоохтап полбассым. Паза, ниме, піс, вот, тілҷілер, ниме, олар хаҷан даа тібестер, хакас тілінде ол син, ол син глагол. Олар иди тібестер. Сынап кем дее иди тіпчетсе, ниме, анзы алҷаас полар. Ол тирге кирек. Минің санаанымнаң. ползин, я, пол парған, я. Алай ба пістің материал хоостыра ползин глагол пол парча. Ниме, піс пірдеезібіс тілні чахсы пілбинчебіс. Піс ползин санап салабыс, арса анаң даа пасха глаголлар сығыслап килерлер, я. Чоохтап полбассың, допустим, хакас тілінде пӱзин сӧс прай, я. Или англия тілінде пӱзин сӧс. Ол тілнің, ноо даа тілні ал полза, аның ис-пайының тӱбі чоғыл. Паза вот тіл хаҷан даа вот ол чуртапча, ол тиліп одырча нооза. Паза хайдағ-да сӧстер, ниме, сыхлап одырча, хайдағ-да сӧстер, ниме, наа сӧстер кірлеп одырчалар. Аннаңар че андағ даа полза, пол парча, тіл ол олаңай ла мындағ, ниме, хаос нимес. Тілде дее анда позының законнары пар, анда иерархия пар, анда система пар, анда прай, ниме, оларны, тілдегі сӧстерні хайдағ даа сарин ал ползабыс, анда чарир материал чыып, аны система чіли, ниме, анда классификация идерге чарир. Хайзында, хайдағ даа сарин, оларны тузалары хоостыра чар, прай анда, анаң аны сала тирең арах кӧрзе, уламох хынығ нимелер анда сығыслап килчелер.